sounds? Wala na, lupat na. May charger ang kare. Wala masagsakana ng Bluetooth speaker. Asa mo yung charger na? Pilin. Ang labisa. Wahay! Oh, hahay! Hindi mo na siya Type-C. Dili na Type-C. Ili. I can say to you, baby, YD. Sa mataap ng tuturon. Really, someone is the pain. Bago pa sa sakyan na, no? Siga ang backlight. Waktu sa siya? Bakta siya. Bago pa gano'n. Buluteron. At Bulot payawan ko atras na ito. nagsunod. Oh? Abante. Ayaw na. Abante siya. Ni abante, pero atras ang suga. Yawa, no? I-break niya, madunga na puti. Ah, si Romel man ang driver day? Ha? Si Romel ang driver. Ha? Romel Pharmacy. Romel Store. I can only say to Joe. I see his pharmacy niya. His pharmacy. Woo! Dalagets! Nothing I can do. I can only say to you. Only say to you. Even if you want. Scatter guys, no star. No star scatter. Ada. Mana siya? No star scatter. You'll be stressed. Seaside, no star. And driver, es pharmacy. Crossing. Yung ligid, wabol. Front, bajud. Delikado na. Delivery, bajud ka ng mga motor. Mabunoy. Louis Vuitton. Ano siya, New Star. New Star. New Star FM, New Star. Shout out, New Star. New Star, shout out. Mga ito siya, New Star. Makasanin siya ang SM Seaside. Seaside. The sea is the other side. No contact apprehension. Woo! Incap. Incap lang sa kalam. Kanang inigrinyo ni mo lisensya ba? Nakaibaron nun 500,000. Kailangan na kay kag-violation. Incap lang sa kalam. Tagam. I can only say to you. Even if you...